Mamagayam sa gudahin nga rod ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Jason, nga tubo, iti lawag si iti Ilocos Norte, Philippines. Agdama itang nagtrabaho iti Kaohsiung, Taiwan. Iti pa nang isurat ni El Amor Verdadero, iti Pure Gold Express, Lawag City. Kunana dito'y, Dear Manong Name. Tibiyag ket mayarig numaminsan itinalawa at taaw. Ada tiyempo na nga nalinak, ada matiyempo na anadawel. Ano daduma manong nemi ket maadi-adi di kiti arig daluyon. Aparikot amang burak itinalinak. Nalinak akasasaad tayo itibiyag. Tayo kunadan, mapanunod tayo laengen, nga saan gayam nga rumbeng na di aramidan tayo. Into no, mausawan tayo. Wano, agbalingan na simbeng ti panunod tayo. Dumten na gitigundaway nga naribok iti panunod. Dumten na gitigundaway nga narasok ti dara. Kat maaramid ti kiti saan nga rumbeng nga maaramid. Apay nga naramid mo ti kasjay. Tintusong bat mo, nabartekak ngamin. Apay nga naramid mo ti kasjay, nasulisugak ngamin. Apay nga naramid mo ti kasjay, aduntun nga rason manon nemi. Ngamsan tuntun nga may babawi tinalpasan nga napasamak, gabutan alpasan. Manong nemi at tuyak ita nga umay, agpasag ken ka tapno, maminsan pa'y nga lagipek dagiti naragsak ken naliday, apas pasamak ko iti biyag. Ngayon sagbay nga rugyak ti amin, kablawan kayo nga muna, manong nemi tinalagasat ka na naragsak nga oras yun dita Nemers Studio. Agramamaten, sibubo kila pamilyam, dagiti padak nga OFW. Ken kastamat tayo dagiti padak nga bibuya, ken amin-amin tayon. Kastaman nga rod manong nemi nga rugyak, iti nagtaudak nga pamilya ananumulaeng. Rumabiin iti agpakpaka namanen ni tatang ama pa nagkalap iti nalaod nga tao. Ay, meli bakit? Mapanahon. Paturogam to nagit anak taa, nagitrabin. Alawen, kardulakay. Awan pa kadanagam ka nagit anak taa, tasya ako hindi makamuka takwata. Agan nanad ka kumaiti taaw lakay. Kaya na isap-sapam to sumangla din itong bigat no, makain na nakasakbay nga mapangkantumanin at pasada. Alawan bakit? Barin no, dagasat ko itang rabi. Tapno adot ilakom itong bigat. Adot ilakom nga ikan. Kasta manong name iti dialogue, datatang kininanang iti panagpakada ni tatang nga mapanagkalap. Upat kami nga lalaki nga anak datatang kininanang. Ket siyak ti may kadua nga naunaan. Siyak iti adyente nauna. Mapagwadan ti ulo ti pamilya mi, manunemi. Mapagwadan nga ulo ti pamilya ni tatang agsibod ta. Nakagagagat nga ama. Nagagat ko na ta mapanlangarod na nagkalap ngagpatnag. Mapanto pala ang agpasada iti tricycle iti aldaw. Nasingpat pa iti ama mi manunemi. Kat si papanakelak ang mga ibaga, ninaminsan kadyak pa'y nakita, nga nagsubangda kininanang. Agkaruba lang digit tirakkel mi manong, nag-asawa da nga nagkaruba. Pakakitaan da itang apudno, anasingpet ni tatang. Tano saan ko mga nasingpet, adayo kumaangan asawa ni nanang, kat agkaruba da laing, di ba? Iti met biyang ninanang manunemi nanumulaeng agtagtagibalay ken isunok ti mapan nagilako ka dagiti makalapan ni tatang. No daduma umawat ka dagiti mureng nga malabaan no kasta nga adag palaba ayat na laeng ti makatulong kini tatang.
Jak ibain nga ibaga manunemi nga marigrig at kami laeng. Ket dayta ti kapuna nga porsigido ni tatang nga agsapol ti pagbiag mi. Nga moray no marigrigat kami kas nakunak itahin manunemi may pagpanakkel ko ti kinatunos dagiti nakanak kada kami. Iso nga idol ko datatang kininanang manong. Ket ingkarik iti bagik tuladek ti ulidan atatang. Kas nasingpet nga asawa ken nadungo nga ma. Kunak iti bagik nga ingkarik agbalinak to kas kinitatang iti kinasingpet na. Kinagagat na. Kinasayaat na. Ken pilyek tumet tinaem mga babae kas kininanang nudumteng to ti panawen asya kon ti mga asawa. Wen manong newin ton mga asawa pilyek to ti kas kininanang. Ngem bayat manong nemi nga tagtagiragsaken mi ti kasta nga kinatunos ti tunggal kameng ti pamilya mi. Apay nga ta, nga dumteng, digiti alawig, nga magkulayaw kata kami. Adak idin manong nemi iti fourth year high school, idi ta bigla ang nagsakit ni tatang arason, nga na-confine, isuna iti ospital. Ninanang idi manong nemi iti bangbantay, kinitatang iti ospital, iso nga numanen sa lutsudin mi kininanang no kasta nga agawid dito balay. Nang, apay nga sa inyo, akadwa ni tatang nga nagawid. Ano nga ti sakit ni tatang niya, nang? Ay nanak ko, saan nyo nga pakadanakan ni tatang niyo? Maimbagan tumatlaing. Iga-edyo ka tagbasan na ko, kaya ipokus yun laing ti atensyon nyo, iti pa nagbasa yun. Manong nemi saan na kayat ni nanang nga aminen kada kami nga anak da noan niya ti agpaiso nga sakit ni tatang. Nalabit manong nemi saan na akayat nga agdanag kami iti sitwasyon nga sasaaden ti amami. Ket sa laeng insangpet ni nanang ni tatang idi kumura nga bumulan tinapalabas nga kaadana iti ospital. Siyempre manong nemi nakaragragsak kami nga anak idi ta makita min ti isem kadagiti bibig ni tatang adan. Si mangpeten iti ospital si mangpeten iti balay manipod di ospital. Tang, natang nasiat na nagawid kayon. Kumusta marikrik nayo? Simungbat ni tatang no pay madlaw nga kakapsot pay laeng titimak na. Ay, Jason na awan ti rumpeng nga pakadanagan nyo anak. Awan ti rumpeng nga pakadanagan nyo anak. Pinalubusan na kong ti doktor nga agawid tapno dito yung kon balayng nga agpalaing. Agad na set no kasta tatang tapno makapag lalangan tayo kumanay na kasi iti dati. Pudno tayo tanak ko. Kinapudno na. Mailiwak unahin kada kayo. Manong nemi bayat nga isasao ni tatang dagita na si putak. Di ba nagarubos dagiti luwa ni nanang? Nang? Abing ang sangit kayo. Maragsakan kayo kuma. Ta nakaawid din ni tatang. At ka di pa'y problema, nanang? Ay, awan anak. Makasangit aklayan ka po iti. Itiragsak ko na nakaawid din ni tatang yung dito'y balay. Kasta ka din, nang? Uway anak. Alala, kasarito'y palayang ni tatang nyo at inag-agistiman iti kusina. Manong nemi nalawag iti reaksyon ni nanang nga kaslaad da ilimlimad na kada kami nga anak na. Kaslaad na san na kayat amaamuan mi nga kakamsat. Madlaw mi dahi tama nung nemi. Naglabas pa iti sumagmano nga aldaw ngem aumet ti makita mi nga paglaingan ni tatang. Imbes kadi manong nemi kumapsot ket narsuuden ti magina. Banag abagsidsid daawak, tanakapsot payen, titimak na kan saanen amakamahon.
Saanan nga makabangon manunemi iti kama anak kaidalitan na. Aging ka manunemi a pinaayaban ni tatang dagiti 8 a kakabsat na ana ikamang iti nadumadumang ili ken dagiti adda iti abroad. Ni tatang ti buradek kadakwada nga siyam nga kakabsat manunemi. Kalikaguman na ida a makita. Pinadganmet dagiti kakabsat ni tatang dayta nga kidaw na. Ket adda amin iti pagtaengan mi. Ta family house da ti ayan mi manong nemi. Kompleto kami met nga kakabsat. Agraman kaninanang ket linawlaw min ti kama nga nakaidalitan ni tatang. Ket sakbay nga nagtimek ni tatang manong nemi nasiputak ka nasaksyak manong. Agar arubos dagiti luha ni tatang. Agar arubos manong nemi dagiti luha na. Ay amanag kada kayo amin kakabagis kakabsat ko tapinadgan nyo tikid daw ko. Naragsakak itan nga matay. Tamikita kayo amin. Ay, saan kang agsaw ti kasta kabagis? Napaot pala ti biyag mo. Alis tom kiti agpaimbag tapno makapagkalap kan tumanin di jay. Bye-bye. May sakadagiti kapsat ni tatang tinagtimek. Intulo layang ni tatang manong nemi tinagtimek ket kunana. Amok, adintun mapasamak dayta kabagis. Marik na nga ababan ti babilo ti biyag ko. So nga dawatek, kada kayo kabagis. Ano bilang mauyosan ti biyag ko? Pakikit-kita yo kumadag iti upat nga anak ko. Tulungan nyo kadlayang ida. No andaman dumteng nga problema na. Manong nemi sanmin nga nalapdan ti panagarubos dagiti luwami. Bayat nga dengdengan mi ti pasarayag sardeng nga panagsao ni tatang. Insublat ni tatang inturong dagiti balikas na kada kaming upat nga kakapsat ket kunan. Kada kayo met anak ko. Ore ka din no awanak to, iti da ito nga biyag. Itultuloy yung laeng tagsing-sing pet. Agagagat, ka nagtitinulong kay kumanga kakapsat. Liklikan nyo taga-apa, kada agsisinakit kayo kuma. Agkari kayo, natulungan nyo ni nanang iyo. Kada iyo kumabaybayan. Manong nemi adun nga luwa tinagarubos bayat ngagpakpakadan ka nagbilbilin ni tatang. Tinalihaw ni tatang ni nanang kat nagsaumanin. Meli, patbat kay kunay ng asawa. Ngayon na rin anak ko. Agaman nagunay kang ka. Tay naramid mo ti umiso nga ripengam kas asawa babae. Ken ina kadagiti upat nga nagda. May pagpampanakil ka asika tinagbaling nga ina digiti anak ta. Nusakla ko mati mapaturay ket kayat ko pa iti agpaot. Kayat ko pa agpaot ti biyag ko. Tapno, hadaak nga kadenayo. Em kasano kat kastimaten ti kasasahad ko. Mala, talaga kasto ti biyag dito'y daga. Kaya tayo manunusan nga adta talaga pagpatinggaan ti panagangas. Tarawayam di kita anak ta. Sa ilibakit. Tay suda ti baton lagi
Apa manawakan ka. Di kita nagtasam nga labay-bayan na. Teso da di baton lagi. Apa manawakan ka. Manong nemi dagos nga ngarakop ni nanang ni tatang kad nagsangsangit. Cardo, matudog to'y pusok nga makakit-kita kayong kakastoy ti sasahadim. Nasakit man ngam kasapulan nga ang matagkerak may kapo ka na kita nakta. Uy, ni karik, adyak to ang liway nga magtarabay ka na kita nakta. Ikarik na italakay. Manong nemi ka na kita, ang laing nga gundahoy nga naamami nga kakabsat. Tigayim sakit ni tatang kat di manom ti barhana. Inabutan na gayam ti bakrang na nga iso itinangidalanan dat instrumento anang nutnut idadanom iti bara. Ore ko mano kasta manong nemi no naimbaga ni tatang. Ngem saan ta nagtungpal nga cancer ti sakit na manong nemi. Ket nakasaksakit launay. Insukon na giti doktor tagraben ti kasasaad na. Ket no pa amumin nga addan taning ti biag ni tatang. Uwen, nakasaksakit lata idimtengen ti gundaway nga pagamam kami. Namin pinsanen nga insuko ni tatang ti biag na ket saanen nga umang anges. Anong nemi na tayen ni tatang ni awanen ni tatang. Ado nga sa ebek manong nemi tinagpanes ka namin pinsan ti lubong mi. Nagpanes ka namin pinsan ti lubong mi nga sagkapamilya. Diyak may ladawan ti liday nga sagsagrapem mi kadagiti aguntaway. Nang runa iti madanunan ti last night ni tatang. Nagikis dagiti kumudot puso nga uni dagiti trumpeta. Kat nalmes kamin itilidahi. Tare di last night ni tatang kat nangarkila kami iti musiko. Timakder kami nga kakapsad. Kat naintar kami nga ng palawlaw iti maris da po nga lungon ni tatang. Jack mapengdan tinaganugog manong nemi kanin sasaybek ko. Tatang ko, maudin nga rabi nga kaadam ka na kami. Sapsapulan da kanto, tatang. Sa amin to nga malipatan, ti panang dungdungom ka na kami nga anak mo. Kailiw da kaunay, tatang. Hanyan to lagi din nga kawami. No awan kanton. No awang kanton nga kakaimas. O no mangisang pet ka na kakaimas nga kurap mo. No kastaging kagkalap. Dakil to akawami. No awan ton ti may isang pet nga kakaimas nga kurap mo. Siriw, tanggigi, susay. Kanda dumapay a klase nga ikan nga kalabing tatang. Tatang! Tatang ko! Kaslag kupit ti barukong ko umanon nemi. Bayat aming mingmingat. Pinakalungunan nga amami. Ano apagit ngamin nga matay ti tao. At dadagiti kayo nga agbiag iti sirinibribo nga tawen. At dadagiti pawikan nga agbiag iti ginasgasot nga tawen. Ngem apay nga ti tao agbiag nga agpaiso ngem pinululaeng. Pinululaeng nga tawen. Apay akastoy manong nemi. Ado nga salsaludsod. Ngem, kasapulinen nga itong dami ni tatang. Iting harap, itinaulpit nga tanin.
Ket nabalkot ti diday ti tunggal suli iti pagtaengan mi. Idi na maidulin min ti bangkay ni tatang. Narigat man iliwliwag, idi panang pasinami kini tatang ng masapol nga awaten min ti kinapudno. Tay kunada iti tatang, idi agpakpakada. Tibiyag kad adta pagpatinggaan. Awanin na iti tatang manunemi. Kat awaten min ti kinapudno, nga ulila kamin iti ama. Kat dagiti aldaw naglabas kat ininot nga naagasan dagiti saem anarikrik nami nga ulila di tatang. Isong iti nagturpos akong ti high school saan ako na nagbasa pa iti kolehyo. Ket sinublat kon diti tricycle nga ipaspasada idi diti tatang nga kukuha ti karuba mi. Nagpasada ak nga ron dito'y syudad Tilawag ket namamok dagiti tricycle driver hakas kani pari JP. Ket bayad data nga panagpasadak ada naglukat nga kabarbaro nga karinterya ti asideg ti pilaan mi. Ket ko nakanyak ni pareng JP. Pare Jason, pare. Umay kan ta mangan dita kalukat nga karinderya. Mas nga tamot lang tiluto na dita, pare JP. Saan lang nga tiluto na tinaimas, pare. Mabusog pa iti matam nga mangbuyboy iti nalapsat nga servidora. Servidora? Uy, nalapsat. Mayat lang inspirasyon tayo nga tricycle driver basta makakita ka nalapsat ka babae. Sino nga servidora? Ni Flor nga kasinsin na aking kukuha ti karinderya. Oh my God, amin na tumagidam si gamit. Oh my God! Taga-ano nito nga Flor, pare? Taga-laeng kabangibang eli. Ang stay in suna iti balay ti kasinsin na nga aking kukuha ti karinderya. Dahita niya. Dahita man ti balay dan eh. So pag naidanda, kino naman ang naming into doon ni pareng JP ti balay nga adda ti abay ti karinderya. Napang kami nga rod manong naming kat pudno. Ore kalag kanal took manong naming no. Makita ti kinalapsat ti servidor nga agnagan ti floor. Tamalaksid nga napudaw kay ingas na pa ni Ina Raimundo. Wow! Ay mo ko ng pare Jason. Saan ka di nga pudno nga nalapsat? Nalapsat nga peso pare, angin kasilad damatan anak na. Nababamat ng tipatong na. Wen, at anak ng peso, may sa. Ngayon natahin ti asawa na, balo. Pinaltugan na di asawa na. Balo pare, ngayon na sa diwa pa ilahe nga kas makita mo ito. Di ba? Orahan ka mang manganin, matamlagid din, mapsukan. Manong nemisipod met idin, inal daw kami nga mapanmangan, kini pare JP, itinasawang karinderya. Isong idi agangay, namamok pa yan ni Lisa, ti kasinsin ni Flor ang aking kuwa ti karinderya. Aging nga digiti metten panta nga tricycle driver, manong nemi, ket arit na kami metten kini Flor akong kunada. Oy, Jason, kini Flor. Bagay kayo ala. Bagay sila, gwapo ni Jason, napintas kamet sa ka-floor. Baro ni Jason, balo kamet ten floor. Anya pala turunayan nyo, ag-asawa kayo. Sigurado nga, agkalabanan kayo. Kalabanan kayo, pak adagos. Tinalyaw nak ni Flor manunemi kalpasan na si mong batket ko na. Oy. Agtal na kayo man. Da kayo nga tricycle driver. Saan kayang sa otikas ta? Tawan tumatlang iti maaregloyo. Manong nemi numanen na sutilan da kami da kiti padak na tricycle driver. Kat kapo iti dayta nga panangarit-arit da kada kami. Mit sa miten tapno inaldawak amapan mangani tinasawa karinderya. Aging gaman nung nemi nga nagsinungid kami kini Flor. Agtintinawag kami niti cellphone.
ket ditan manong name nga rimusingen diti pusok ti kungkunada nga ayat. Nagdatunak nga rod ken ni Flor manong name ket kinunak. Ayitan ka, Flor. Oh? When? I love you. Saksik ti langit kanda ka. Orayin kay pasumar. Nagkatkatawan naklaing. Jason. Aman, orayin kay pasumar. Kantan sakit dito ni Manong Nemi ah. Orayin kay pasumar. Masaludsud ko man. Agayat ka ti kas kanyak nga may san nga balo. Nga daanin ti may nga anak. Awan ti pilpilyan ni ayat no isut sumken. Adi agpakabatubat. I love you so much talaga, Flor. Mamati ka ko, ma. Bagapagang angawanak lang, Jason. Ay, saan? Dati sa nga iyang angaw uno irakrabak ti ayat, Flor. Alawen, nupudno ka lagi di iti bagbagam, Jason. Kaya maawat mo ti anak ko. Dakal ti posibilidad na nga aklonan ka. Amom, Flor. Ada amin ken kan ti gundaway amang sintir kanyak. Ditoyak lang ang mga uray iti samit ngawen mo. Sige, baam ta panunutek. Manong nemi saan met unay nga nabayag when idit aklonan nak ni Flor. Nagbaling nga rod nga nobya ket awan ti kasping naragsak timbo nga dayta kada kami. Balo ngagpay sumaong name ni Flor nga madupay lang ni kita atiwan na ababalasang no pintas kan lasbang ti pagsasalitaan. Sakit na bang lupay. Naggapu daw di kiti na urnos ng ngipin na. Uwan manong name na pintas ti sukog ti barukong. Jack pagid din kayat manunemi ti mangliwat ama pa nagpasada. Hawan, ayat ko lang nga makita tinubya. Siyempre mapanak met na kada dali kundaw nga aprusak met at ipatong na munulupo na. Kanumanen mapanak iti karinderyada ket ilibre nakmet no kana iti budget meal. Nagtultuloy neta nga yanayat mi. Aging ka, nga iti may samutin nga mali manunemi at danaangay ng okasyon da iti karinderyada. Kapota, agbibiyag ti karinderyada kapukata kami nga tricycle driver, tata kami ti kangrunaan ko customer da, inawis da kami nga tricycle driver. Katkas ko nakitain manong nemi. As daglaing dito ay pilaan mi ti mismo karinderya. One, nagpapangan, nagiinom, nagkakanta kami, kinantak ngayon dati oray kay pasumar. Wamanong, ngayon sagot ko kaniya Flor. Agsipingitin idagpakada kay tinubyak tada ngamin na sumubulat nga mangipasana italabi iti man manehot nga tricycle. Ngam kinid daw tinubyak iti panagsublik iso yung karikmet nga agsubliak. One, apaman nga may pulang ko ti tricycle. Kada pa man nga naipulang ko ti tricycle, manong na yung nag-awid ak dito'y balay, nga napan nagdigos, nagsukat, iti kawas, kaya nag-perfume mo na, syempre. Tapos nabang luwag, nga malangab ni Flor. Nalpasan data, nagsubli ako ni ti karinderya, kaya intuloy mila yung tinagiinom. Kaya nagkakanta. Kinantak pa yung manong na yung dati kantam nga lili. Hon. Adala man trebi kat upat kami laeng nga nabati. Siya, ni Flor, ni Lisa, ken ti asawa ni Lisa. So nagpakadak manen kadakwada. Ngem inyarasas kanyak ni Flor. Umiyang kan, babe. Kinunana. Wow. Ha? Paumiyan anak, babe. Uhen. Tanan itong bigat kan nga agawin. Walang sa din ako matpagiddaak. Kat dito balay da kasin, Lisa. Wanang yung sangat na nakababay ni kasinsin mo, babe. Siyak ti makamu, iso nga umiyan kan. Ne, hantang sakit mapasama ka, panakpak ah. Diyak nga rot nga nakapagkadkad iti nubyak manong nemi iso nga imyana ko nang ti imas na
Idi ipatuludan ti silad nga pagiddaak. Idi matgayam silad a pagturturugan a mismo ni Flor. Iso nga sinulsud ko kini Flor. Kahit mo sawan, babe. Makikaadda ka iti sabali ang silad. Kahit itit mo kanyak dito silad mo. Ano makikaadda? Agkasilad ta. Ha? Agkasilad ta. Ana? Maunay kan? Agkasilad ta ko naklaro din. Ana? Kadalang kan eh. Kahit mo sabihin, agkasilad ta. Abay, saan mo ka di akayan? Nasaan mo kayat? Di takarod salang maturog. Ay, saan man na kayat ko, babe? Kahit ko launin nga kahit tata. Manong Nemi, siyempre, nakainumat isuna. Gaputi arak. Anya kumapay tinamnamaing mga pasamak kada kita agundaway. Agpada kami nga nakainom, itinubyak, iso nga nistulaeng nga nariing tiderrep mi adua. Balo isuna, nabayagin nga mailiw. Ketsyak, nabayag matin Manong Nemi nga kailiw isuna. Inagkak dagiti bibig tinubyak, kat siyempre nagdakiwas matin dagiti nakulap ko. Iti nakabakbak ng abarukong na. Naasot dagiti asog ka na ring manipod ka dagiti bibig ni Flor. Oh, babe. Nagmayat, babe. Napaspas dagiti pasamak Manong Nemi kat agpadpada kaming kini Flor nga lamo-lamo. Kat noan niya tinaramid ko itinubyak, isumit tinaramid na kanya. Nagharabak Manong Nemi. Nagharab met iso na. Nagmulmul. Agit nagmulmulak met. Rinabawanak met Manong Nemi. Aging ka nga naitayok kami nga namin pinsan itiragsak. Oh, babe, mapana ko. Oh, when babe, intahan. Agad ta. Kadanyan nga pa nakaibukro ti likido ni ragsak Manong Nemi. Kat ginundawayan min deta nga nagpatnag agsipod taim pamitlok Manong. Lastog ko ng mga Manong Nemi ng kasla radyo nakasaksak tinamay ako. Ket sipod na paramanak, tinubyak, kan naramanak matisuna. Umaymiten umyan, amis mo dito pagtaengan mi Manong. Kunakanyak ni Nanang, oy, kaputad dan asawa ti inauna, nga ni kat si kamat ti sumarno. Nanang, sa uping kan sapay lang anak ko. Nang nabimbitas ti masapa. Ang sigurado ka kadimadlaeng. Tiyak baling asawam. Tapay nang anang amin pa ng kilatis yung keng kuhana. Ay, medyo nagaraw. Anang nga nagaraw ng ibagbagayo. Basta, nagaraw. Nanang, nagaraw lang kanyak. Imiti sa bali saan. Alam kita, sabi ko mga anak ko ta, saan kantong ang babaho iti desisyon mo? Uwen Manong Nemi, dito'y matenti ka na yun nga pagawidan. Iti balay mo matenti ka na yun nga pagawidan ni Flor Manong Nemi. Saan nga umiyan iti balay, iti kasinsin na, tanumalpas, trabaho na iti karinderya. Masang patagbatnukan dito'y balay Manong Nemi, nga kadua ni Nanang agistimar, no kasta nga malpas ti panagpasan. Dandani,
rinabi, no di kat pa'y rinabi nga talaga. Aging kang saan matan nga matatngan, manunay ni Flor, masikog matan ni Flor. Na magtulagan min nga talaga ti panagdin namin nga dua. Kat ditan nga namuan, dikrirakkel ni Flor, tilasyon mi. Kinasarita dak, datatang kininanang na. Ay, kasano nga rodan barok, kat nasikog matan ni Flor nga balasang mi. Tatang, itakder ko ti balasang yo. Kat kidawag, hindi pa malubos yun agdan na kami. Talagang ang talina edin ni Flor iji balay. Kat agurno nga, sakam to agkasaro. Wala nga pudno ka di matlaing nga item, ti balasang mi. Amangan mo to pag ang awam lang barok. Amumot siguro nga dan anak ni Flor. Iso nga siguro to laing di muluklukon di anak mi. Ay, tagtanak yun, tata. Nana, kat ibilang ko nga siyuman ko akasta si Milya nagtaod kanya. Ti siyuman ko, ti apo ko yo, ti naunang anak na. Saan kung tupuro sa ganok ko ni Flor? Ikarik ka na kayo deta. Manong nemi awanin ti makaigawit pa iti panagdinamik ni Flor ket inyawit ko na talaga namin pinsan iti pagtengan mi. Nag-live-in kami pailaeng tapanggap mi ti agurnong nga umuna seknan iti panagkasarmi. Kada pagisuunay manong nemi ta imaynak kinasarita ti kalugaran mi nga ni Nana Chita. Ti nagretiron nga factory worker iti Taiwan. Dinamag na kanyak manunemi no kahit ko ti mapanagtrabaho di Taiwan iti kumpanya nga nagkapuan na. Inyo mong ko ito kini Flor. Babe, damdamagin kanyak ni Nana Chita. No kahit ko kano ti mapanagtrabaho ti kumpanya nga nagkapuan na di Taiwan. Agkasapulan da kano ngamin ti trabahador. Anat mako ng babe. Agad patasim Tagaplay babe. Mayat-mad no makapangka sa dyan, tapno alalisto ka nga makaurnong iti usarin tanto, inton maipas nga iti anak ta. Ken, gastusan tanto nga kasaro. Manong name gabot na uman namong met ti live-in partner ko nga mapanag agabroad, kinondaway nga roday ta nga singasing. Ket impagnak, digiti ka sa pulak nga papeles. Bulan ti Mayo tawen 2017 idi tagturong ako ni ti pagilyan nga Taiwan manunemi. Talo nga bulan mat idin ti sikog ni Flor. Ket kunaking kwa na idi agpakada. Babe. Jason babe. Inakon. Numabaling na kumakit. Igawid kasi ka. Sabi ko magigawid na. Nagtulagan tangan doon na ito eh. Nagbalinak palitan nga OFW. Mapadasak mo ito na. Siyempre, agsweldo ti makaigam takila kwarta. Medyo takila kwarta, di ba? Sinunto kayo ti kaida. Sakripisyo lahing, babe. An-anos. Ha? Nagsingsingbat ka kuma, ang panawak. Agsakripisyo akong madayo para iti masakbayan ka nagbalinto nga anak ta. Agkakari ka kumamit, babe. Flor. Agkari ka kuma nga oren no adayuang kat patpatam asi irot ti ayan na yata. Anang patpatan? Wan, saan mo nga parparukatan? Kahit ko sawen, saan ka nga paarakop ti sa bali, saan ka nga paagip ti sa bali, saan ka padagikwa ti sa bali. Patpatam, asi irot ti ayan na yata. Awan ti pakadanakam kanyak, babe. Siksikan to lang ti lalaki para kanyak. Kan ayuanak to nga naimbag tanak ta. Si katirumbeng ang singsingpet, kanaganaan na dito papanam. Ta sa balin to na puli, di kiti kapungalo mo sa dyan, naman pa yadal, madagiti padatay nga Pinoy. Manong nemi nagupad data nga pinagpakadami, panagpinakadami, babayan tinairut nga arakop, kinasamit nga inagkakimikin ni Flor.
Kaya di pa nagturong ko ti pagilyan nga Taiwan, balon ko, ti karin karimi kini floor, manong Nemi. Narigat ididamo manong Nemi, tasumken ti iliw ko kini floor. Ngem inibturak. Inibturak dayta para ti bangunan minto nga pamilya. Naruruspayan da kiti binulong ti kalendaryo kat nagtangan ti December 12, 2017, no kaano nga impas ngayon ni Flor, ti maladag nga lalaki nga bunga tayo na at mi. Kat pinanaganan mi ti David, wano David. Nagturid pa ti ruwenda ti panawan, manong Nemi kat nandano na matlaingan ti bulan ti Oktubre, tawen 2019. Yan, October, hindi lang napalabas nga tawen. October 2019. No kanong ison, tinituding manong Nemi nga panagbakasyon ko dito Pilipinas. Nakaragragsakak, iti dahi tagon dahoy manong. Ta syempre, makitak man yung live-in partner ko, kan amok launay, makitak to ni David nga anak mi. Kat data ka pa nagbakasyon ko manong Nemi. Pinabunyagan mi ni David. Ingad ko kuman, iti pa nagkasari mi kini Flor, yung nagtulagan mi nga itantan. Ta, pumatakder kami pala yung iti bukod bi nga balay. Iso nga nagsubli ako dito Taiwan, ginasdak tinag gastos, tap no makaurnong akdaras, para iti patakderan mi nga balay manong Nemi. Nagpintas nga plano. Kaya di ta makaurnong ako manong Nemi, pinauita ko ni Flor iti 110,000 pesos. 110,000 pesos tapno marugyanan dahi ta nga balay. Ngem, nakalkaldaang manong Nemi. Nakalkaldaang tano kaano pa nga naibuson kon. Nasaan kon nga may babawi pa isumitin ti pa nagsasarno, di kiti pa nakaawat ko, kada kiti madingan aramiden, tilip-in partner ko. Namabalin na kumangi, pababawik, ti 110,000. Tapno, hold deck pa ilaing manong. Uwan ti mawag kanyak, ti kabagya nga karubay mga laeng kat kunan. Ay na Jason Barao, kaslad dan samit mat din mamadi nga uno milagro nga aramiden ni Flor. Abi nakastat ko na yun, ti. Uwan at masurutan na matin ti makibarbarakada kada kiti babaro ken babalasang dito lugar tayo. Hanya? Uwan! Karayod na nga mapansa di ikit ti baybay, iti bigbigat, uno saan iti agsip nget. Ino na duma, mabanda agi inom iti kalapaw nga anda iti parparatong. Manong Nemi parparatong ti awag mi iti San Jones, iti lugar mi. Nakapatakdiran iti kalapaw. Mapan makiinom ni Flor sa diya parparatong kunak. Kasta ka dito kunayon ti. Kasta nga pa subarok. Tirigat na. Kadwada pa imot nga road ni Andreo nga babaero. Ha? Sakit makitkita kami. Ha? Makitkita mi nga nadagkat da Flor kini Andreo. Ni Andreo nga asawa ni Lorna. Ti kunayo anti. Wan. Iso. Napeklang nga babaero na niya. Iso nga pakda aram ni Flor amang ano masulisog. Isos. Amumatin ti bunga ti arak. Adot, madisgrasya gabo ti arak. Adot, di kiti masulsulisog gabo ti arak. Adot, di kiti, ay susapo, aggaapa gabo ti arak. Adot maaramid, ti nakainom ti arak. O rin din ako marumbay nga aramid, maaramid na. Jesus, laglag pambarok. Kasanaw kay idi ngayon muna nga nagkaida. Ni Antimet, istoryahan mandeta. Saan galing nga nakainom kayo di? Nakarugrugso kayo kapit ti arak. Ay, mga mabartek ni Andreo, kat mabartek ni Flor. Ay, namnamaim ka. Ay, susap. Manong Nemi, no pa'y nasakit na denggen, dagit ang damag.
Jack dagos nga sinidsidir ni Flor. Tanda pala pa nagtalag ko kinwana. Pinatpetak ti karin karimi ket patcheck nga di na maaramid ti mangluko kanyak. Ngam gabot tamay sa may samat ti mangidanon kanyak nga da relasyon na Flor ken tagnagan ti Andrio. Ken naidanon pa yan kanyak nga adda binukelda nga group chat. Tinawaga ko ti live-in partner ko. Hello Flor. Ano dito may dandanon kanyak ha? May dandanon nga anya babe. Adda ka no relasyon nyo kini Andro? Nga asawa ni Lorna? Agpuno ka. Ay na, apo met. Nagdakas matanda ang chismis, babe. Saan po nung data? Tano, agaramid hak. Hindi ko mapailaeng sa may sa babe. No, agaramid hak mitlaeng. Adda ko mamat pakairamanak Nga pag namayan, taybak nang kuma. Anya ko mga orti maghanap ko. No, dayjeng Andro, titutupak at padak nga mamirmiraot. Jack, amo no pa-check dahil nga ipagbagam, Flor. Nga matot manginadanon kanya, kat kunada nga, at ako no pekit din group chat yo. Awan ti madi nga raramidek gadakis, babe. Siyak ti patsyem. No adaman rumbeng nga patsyem, awan sa bali no saan nga siyak nga live-in partner mo. Saan kat nga dagiti chismoso kada chismosa. No deta nga group chat ako nam, pues, alaam ti password ti Facebook account ko. Tap dumabasam, dagiti conversation me. Manong nemi ka po ito data nga sungbat ni Flor. Tinagiawan ko, dagiti negatibo nga may dandanon kanyak. Ngam ti password, ti Facebook di account na ket inalak tapno basaek dagiti salitaan dagiti group chat. Ket anyan manong name nga panakarurod. Makaparurod dagiti mabasak. Nabasak kasalitaan data puro inarem. Nangruna iti komento da ijeng Andrew. Ti pa kasurun ko man launay manong name. Ket mayat-mayat nga makipagkumkomento ni Flor. Inuntak ni Flor kapo kadagita nga nagkakaalas nga komento da iti group chat da. Puro ara-aram ti magbagata, puro sex. Nakaw. Inungtak. Sorry babe. Ala, tapno awan ti makunam. Agikata ko iti dayta nga group chat. Saan ka labas na agikat iti group chat? Ti kayat ko kitliklikam. Ti makikuyog kadagita nga barkadam. Nang runa iti dayta nga Andrio. Nalawag. Alawan babe. Promise. Manong nemi ka po ito dayta nga karin ni Flor na ikat nga rod ano yung pinsan tinainaw nga panagduwaduwak kang kuwana. Kahit nagresulta dayta itinalailo manen ang panagsasarita mino kasta nga tawagan. No tawagak isuna manong nemi nakaragragsak. Nga tsak madlaw nga panagin ko na manong nemi. Uwen. Nakalalailo. Basta tawagan. Nga ori lang maturturugan na, ti cellphone na, gabuti kinapaot, ti panagtungtungtung mi. Ngayon bigla manen manong naming iti maod, ti dudak, panagduwaduwak, kayang kuha na edit ibaga na matnukan nga, makaturog akon. Ako, dagos ng baga na makaturog ka no kasta kang tawagan. E dito nakasapsama mo't palain. Na nagdeg barong name ti panaghatap ko iti madi kang kuana iti madanunan iti July 14. July 14 manong name iso nga min tinanong nga kasangay ko. July 14 ti panag-birthday ko. Nagselebrar ti live-in partner ko iti mismo nga pagtaingan mi. Ngayon ti makadagas manong name. Inimbitaran na amin dikiti barakada na agraman iti dayjeng Andrio. Naidanon kanyak manong name. Ani pa yan Andrew nga mismo tinagboluntaryo nga nangipabulo ti sound system na. Nga nagkakantaan da, nagiinom da, aging gana barbartek ni Flor kano, ket may sa-maysan ti agkuna, nga nakadagdag ket kanumaten da kiti duwa. Uwan manong name.
Paunay maten. Iso nga ti kabigatan na, manong Nemi, tinawagag ni Flor. Sinidir ko no apay, ngin imbitar na na dyan nga Andrew. Kaya no apay nga napartek launay. Ngem ko na ngayon rason. Babe, mati makita kang dakas na no, inimbitarak man ni Andrew. At dapat kita pagsayaatan na, isot nang ipabulod ti nagkakantaan mi. Dahil tangarod! Kit! Nakadagdag kit kay kano? Babe, diyan ka magpunto takas ta, babe. Babe ka lang nga, babe. Mon, babe. Awan ti man ding aramide. Kaya awan ti man ding aramiden mi. Kaya ni Andrew, babe. Babe ka lang nga, babe. Agtalag ka kung makadikan niya kala, si Kamat. Agtalag ka kadikan niya ta. Awan matin may kaniwas nga raramidik, babe. Awan po nung naparte ka, kem day talaeng, awanin. Dahil na idan danon da kang ka, natakat kami kay ni Andrew. Kat partuat da kiti awan ti maobra na nga chismusa. Ay, po ya. Sabi ko lang kung tagsasaw ka di no Flor. Sabi ko babe, ipay mo kanyak tinaanan nga panagtalek. Tas subadagbat itinabuslon nga respeto. Panagtalek mo, tika sa pulak. Kat magunod mo kanyak ti respeto. Promise ko, babe. Manong Nemi nagtanay kakmanin itilip-in partner ko kapo iti makaalukoy nga panagrasrason na. Ngayon bayat tagtultuloy nga panagtalek ko kenkwa na aramidan na matlat na manong Nemi di banag nga jak kayat wano kagura. Dahil sa bali manin nga gundaway manong Nemi uwan. Inita naggraduar iti kinder ti siuman ko kenkwa na. Nga aday ti poder de kiti mismo nga narakkel ni Flor. Kat nagsaral bro na. Inimbitaran manin ni Flor. Dahil yung Andrew. Kat nagiinom da manin. Apermi manin ti barbartek da. Manong Nemi kaslakayat kung ti mamati. Iti sayang gusang nga da relasyon na Flor kay ni Andrew. Imbakal ko ti panagkitak iti nga ito manong Nemi kat kinunak niya rasaas. Diyos ko. Nubudno man nga damadi nga ramid ni Flor. Mga ramid kay kumadyos ko ti pamayan tapno makumpirmaak. Makumpirmak. Pangasi Diyos ko. Inyararaw kumano. Iti matan si marunong aldaw ti mawag kanyak ti maysa amapagtalkan nga kabagyak. Ket ko na. Ay na, Jason, kabagyan. Kumusta ka dito Taiwan? Agri-grigat ka dito Taiwan. Ay, sasapo ya. Nadadayalan, tinalimbong nga panunot ni Flor nga live-in partner mo. Tapay mat. Magsinsin na harak ni Andrew. Ije sangit tirang tay. Titis oras tirabi. Sangit tirang tay. On. Masigurado yung kadiri na itang ibagbagam. Wan. Ado ti kalugaran tayo. Ado nga kalugaran tayo. Di makasipsipot kadakwada. So, dahil pagid din, pagchichismusan, pagchichismisan, di tao, doy. Kaya tap dumamati ka, ninanang mo nga mismo, ti pagdamagan. Ungang peso. Apay ka, jak, pagdamagan ni nanang. Manong na may kaslakla na banyusan, ti agburburat asuka, idadayta nga nanggigak. Diyak nagtaktak manunay tinawagak ni nanang dinamag kuno adda kinagpaisuna dagiti may dandanon kanya ket kasto sungbat ni nanang. Jason anak, no anyaman dagiti na idanon kang kapanggap ken ni Flor ket pudno amin dagita. Anya? Apay nga di imbaga kanyak. Ngano saan kayo nga tinawagan ng sinalsud dahil kat saan nyo kumain na ibagat ipod no? Apay nga talangi pagkayo nanang. Pasensya ka lang kumananak. Pinampanunod ko ngamin nga amangan no maamuam ti mading aramiden ni Flor ket baka adadakas nga ramidem iti bagim. Diya kayat nga ramidem ti kastanak.
Ngimita, tanamwamon, ti kinapudno, kat pakumpirmaram kanyak, ala kat ibagak kang kangapudno, anak ko. Malagip mo idi iyam amom kanyak ni Flor. Saan ka di nga pa nagduwado kang kuana? Ngayong desisyon mo, ti desisyon mo ko na kang ka. Gaputa, madlaw ko idin nga dagar-garaw na. Ay na, amumla ko manak ko. Ti arak namin ti mang parugso ti tao. Ti arak ta dada nga makapasulisog do kasta nga nakaidong ka. Ala panunutom ti ko nakanak ko. Anet marik nam nakaidom ka ti arak. Narugso ka. Rumasok ta daram. No makakita ka kadagitay mang parugso kang kagat no mauling kayat mo. Saan ka din napasama ka na kayo di? Gapot ti arak pa nag-iinom yo. Nakainom ka nga doon. Panunutom laing na nako. Makibarabarakada nga giinom da, mapanda ti baybay. Lalaki ka anak ko anat namnamaim nga mapasamak. Nanan, anya pengor di kiti madmadlaw yo, kini Flor. Kan kanayon nga kataw-tawag ni Flor. Nga kanayon nga anda kataw-tawag ni Flor. Amumi nga saan nga sikat kataw-tawag na nukwa, tanaka-headset. Ket no sikat tumawag keng kwa na, amumi nga sikat naka-loudspeaker ti cellphone na. Anya? No tumawag keng ka, nga adak ti asidag, i-loudspeaker na. Ngayon no tumawag iti sa bali, wano at tumawag nga sa bali keng kwa na, naka-headset. Ti awan ng pain nga babae. Anak. No inig ka man iti dakkel nga kantidad a kwarta ni Flor para iti bangunan nyo nga balay. Amok nga naibusen. Nana, at na ngamin damdamag nga inig ka ni Flor ni Andrew iti kwarta. Ket ni Andrew, is-istoryaan naman ka iti kakainuman na. Kainuman na. Nga adda kataw-tawag na nga babae nga mangmangtid keng kwaniti kwarta. Nanang impaw itak ni Flor to 110,000 pesos para ti bangunin mi nga balay. Ay na anak ko aya. Paggabor ken building permit lang tiniring pas na. Anya! Kaya dyan nga sawan nanang ni Andrew ti aglamlamo ti pagbambanugak ditoy. Apao ni maten. Pagragragsakan ni Andrew ti asawak nga maglublub na kan na ni pay Flor ti mangtid keng kwan ti kwarta nga nata kwarta kat nagabukan niya. Mapanakas ta anak. Isugad ta keng kan ti pangedin. Tila makunak anak. Ano man saan ka nagbaligi iti arapaap mo para ken ni Flor. Pa-check nga dumteng to ti may tutup nga babae para ken ka. Imbag ta naglibin kay laing. Tay amo na ti pasakop ken ka. Tay amo na nga respetuan ti relasyon nyo. Kas ka ti tatang mo. Kas iti ayan-ayat mi idi kin tatang mo. Sang ka di nga idulom di amam. Nakunam kanya kidi. Ngayon mga asawa ka. Kat pilyem ti kas kanya ka na singpet. Nasyat. Idi pa ilan anak iyam among kanya kulak lang aro din. Nga saan nga nasyat nga babae ni Flor. Nagaraw. Manong nemi umdasan kanyak tinibaga ni nanang tapno mga ramin akon ti panginding. Tinawagak mismo manong nemi ni Flor ngagburburek ti darak. Manong nemi nga kinunak asak sigod. Animal ka nga babae. Nakakaro ka pa yung ayaw. Kinunak manong nemi. Babe. Apay babe. Nasa pa ka man nga timawag kita. Sakit kasat sa kanyak babe. Kahit ko agpudno ka kanyak. Agpudno nga niya babe. Pudno ka di?
nga makisinsin-narak ka kini Andro, iti sangit tirang tay, iti disoras tirabi. Ha? Agpudno ka kunak! Saan, babe? Ame kumamat ka makisinara ka. Manong namig aglibak kadaglibak pa lang ni Flor ngam kunak keng kuana. Binutbutin ko. Ibagam ka tipod no? Tanong libak ka laing. Naglibak ka may laing. Nasasayat lang ng sinatay tamat laing. Manong namig segundo tinapalabas, idita na lumamay sungbat ni Flor. Babe, naira na laing nga nagsabat kami, ijerang tay, ket inyawat ko keng kuana, tay bado na, nga nalipatan na, idi may nagipaala, idi naggraduar ti anak ko. Abi nga nalipatan na? Diyak man mo, nalipatan ng insuot, kalpasan nga. Kalpasan nga niya! Inyawat ko lang di bado na, kalpasan na, naginadayo kami. Manong naminit ang inamin kanyak ni Flor ket pamanik-nek a pudno. Pudno amin di kiti may dandanon kanyak. Diyak na kontrol ti emosyon ko. Bimtak ti ungat ka nagribibig ko. Animal ka nga mabae! Sayet! Aram! Pudno sakit ti kunada nga sawsawang ka ng bayan. Hadak dito'y ngagsakripisyo para kada kayo nga gina. Ngimadda ka dita nga ginimas iti sidong ti sabali nga lalaki. Babe, sana kawawagan ti babe! Mawatam! Nangim, awam at timad ba yung araramid ako ng ulbod! Nangipanamtim pawit kong 110,000 pesos. Intid mo iti lalakim! Ha? Amo kong ti amin, Flor. Nakarugrugit ka nga babae. Nga makitam mo babae mabalikas ti bagbagam? Pamerper di dalahin da kitang idandan da kang ka. Saan ka nga grason pa'y? Itamat lang. Kayong kumem amin da kiti kawas mo ket pumanaw kan iti pagtaingan mi. Nabangbang kitirupam. Pagtalawan na kon, kasta, nalawag! Nalawag tinangkay mo. Saan ka amay ti pamilya mi balangkantis a babae? Ket da iti tandanam. Once nga makaawid ak da Pilipinas, saan kailangan nagparparang kanyak iti nalakim ta talaga nga papatayin kayo. Nalawag. Kabutabo ng punak ti rupay iti ado nga buni ti paltong. Kinunak ket inidib ko ti salpon man. Naguped din ti saritaan mi iti balangkantis nga live-in partner ko. Apay hastoy ti gasat ko kinayat, manong nemi. Apay nga ta. Apay nga ta, manong nemi, kat nagbalinakmat nga na siya at nga tao. Apay hastoy ti gasat ko. Tinulad ko met ti kunak, ti ulidan day ti tatang kas na dungo nga asawa. Ngem apay nga nakapatangak ti babae nga awan prinsipyo na. Apay asa anakas kininanang ngagpaspasakop kari di tatang. Wan. Apay nga adda kita tao nga si tutured nga mangrakrak ti pamilya iti sabsabali. Ado nga saludsud ba nung nemino apay akastoy. Ado nga saludsud gem ore nga tanupunuak ti lubong kari kita nga saludsud ket jakton may sublipay tinadadailen a pamilya. Manong nemi kalpasang napagsawsawak ni Flor, simublat kanumeten, dagiti kakabsat ko nga nagsawsaw arason nga naming pinsanen nga nagtalawan ni Flor. Intugot na ni David nga anak mi, kat napandan nagnaed iti sidong dagiti dakkel na. Jakmat mabaling nga pawilan nga alaen na ti anak mi tadakmat dito'y Taiwan manong. Isongin pabusoy kulatan kang kuwanan ni David ket kalpasan anakatalaw dan. Ditan ngagsasaruno dagiti ibagada kanyak no anya dagiti inararamid da Flor ken ni Andrew.
May salitan manong nemi, ti panagid inarakop dan o kasta, ngagdigdigos da ijay baybay. Sa bali laing met manong nemi tindanon da kanyak, nga barkada ni Flor, nga inamin kanwa mismo ni Flor, keng kuana, nga ada relasyon da ka ni Andre. Nagkasang kanyak, dagita pasamak manong nemi. Nang runa, kat napasamak laing, ti pa nagsinami kini Flor. Idi bulan ti Agosto 2019. Wano di lang ka Agosto. Dadalo na palabas ng Agosto. Nagkabali siguro ni El Amor ng isurat. Agosto by 2020. Ito lang na palabas ng Agosto. Sa diwa pa ilang ti sugat dito'y kaunka. Kahit na duma, mapuko pa din ti attention ko nga gubra. Jak pa yun maganas ti mangan, kanjak pa yun maimas ti maturog. Nga mala, siguro kat kastoy tinituding nga gasat ko. Ti mairaman iti listaan, dagiti OFW, anarak-rak ti pamilyana. Kat sakbay nga nanay, ngagpakada ak manong nemi. Pangasim man, talayag dati agundaway, amang ted iti mensahe nga maiturong kini Flor. Amok, nga dumdungig kanagbuibuya. Nang runa ito na ibasam, dita kahapon lamang na programa iti Bumburadyo Lawag. Maduble nga maibasa, nga mangikan, tintero nga lubong manong. Hasyak nga may isa nga OFW na iraman tinistaan, dagiti narakrak ti pamilya na. Gabo iti arak, gabo iti sulisog, gabo iti kinarukop, gabo iti kinadagas. Kengka Flor. No man nagdengdengig ka, itang agundaway. Sabi ko mata saan mo, apagbabawian, tinaramid mo kanyak. Amom, nga awan tinagkurkurangak kada kayo nga gina. Impay ko amin nga kasapulan nyo, ngam nagkas ang lakid din, tinsubad mo. No pekas na, tilaing kid daw ko, keng ka, kat saan mo kuma, nga baybayan ni David, nga anak na. Di ka matanagan, taited ko tirabingag keng kuwana, kas ama na. Ulitek, sabi ko ma, tadi kantog babawi. Manuntupay nga tanga Andrio, tiag saw-saw keng ka. Manong nemi kas na ko itay nga sa anak pa nga nakamuban. Idilang ang gusto manong nemi. Anapasamak. Anamin pinsanan nga nagsina kami. Kini Flor. Nasa diwa pa lang tisugat dito kaungak. Imbaglaan nga taadala ito programa amang mangtad kanyak itiliwliwa kenling andingay. Kala, kastan at tuyakon. Gobde kon da ito nga pakasalitak. Kanagyaman ak iti anus mo nga nang bitibit kanyak iti tangatang. Kanagyaman ak met kani Flor ni El Amor Verdadero. Tinak pa nang isalay sa kengkuhana iti anus na nga nang isurat, nang urnos, kan anus na nga nang tawag kanyak tapno damagan nila yung di dumapay kahit nang damagan. Thank you katsapay ko mga taori at dasang kabasilaing nitad ng adal na daman, balag, unang yaman, nga pagsarmingan tibiyag. Toy nga rod makautang nga pagkaya mo. Jason, atubo iti Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, agtabtrabaho tagdamari toy Tauchung, Taiwan. Babayan ti pa ng isurat ni El Amor Verdadero, iti Pure Gold Express, Lawag City. Thank you mat kang ka, Jason. Iti yung ka panagsurat kat kas balakat ko kang siyak tinang itadam di details ngam no kayat mo nga listo nga maibasa ko na kang ka ited mo lang kini El Amor ato ti kitay naka-standby dito bilang hampang nga na ornos nga naibasa. So nga thank you kang ka Jason. Jason ni Wilson
gawiran ko na sender is dealing with a professional liar. Dati live-in partner na. Professional liar. Dati parang nga na-ulbot. Yeah. Siguro kit aramid din ni Flor Ticastoy. Adong inulbot nga naramid nan. Sender is dealing with a professional liar. Live-in partner. Cannot be trusted at all. Be smart to sender. Enough is enough. Best solution found. Decent woman. Yan. Probably waiting for you. More on sender. Thank you. Nasabay na yun na. Move on, sender. Move on. God bless. At naman minsan ngamin kita dati ka nun panagbidot iti panagpili. Ayan. Inadal mo kung mga amin nagidagar-garaw na nagita background ni Flor. Dati parang basbasa ka dito surat mo ka talaga nga madlaw ko nga talaga nga in paripirip. Dati ko na tayo nga force you the wing. Ngayon pakita ito yung writer tayo ni Alamor Barditero nga talaga nga nagaraw. Agasan na isupit ng ibang nga umyang ka. Lawan. Aramid ka din na taknang nga babae data o rebalo. O gapo ngamin tinakainom. Gapo ti arak. Kita nyo maararamid ti uminom. Agpeso nga kasapulan ti bagi ti arak. Ngayon, saan nyo kung mapagbalinan nga aramaten dabno, agrugso kayo, kahit malipatan nyo ti kinapudno, kahit tahan nyo nga amon, nga usa rin ti simbeng ti panunod nyo. Thank you kay Lamor and thank you kay Jason. Thank you kanagiti amin nga viewers, commentators,